Karbiang long rong asar amai mati pati hek pen KRE atum pen mi thang along li Inglong asu pen akapre ka khai atum aphan kejor kilang jong si do kok pulute kebang jila apor pen ki rong asar atum pen si kang sai padu pon popusi chiti ni phain koi rap tiar ni tara lang so rusem son singing ti amir biria long herang kya mai long ningji pon la sonsi mi thang along le long ba khai tum nang ka chirai bom ajok pinang anatum ki kisung nang ason do tanglo athei mi thang along le along ta banga khai aphan ki jor kang hua son du pillo la so pen karbiang long rong asar amai atum aphan KACCM Dr Tuliram rong hang pen kapin khat padu pomsi karbiang long rong asar amai atum pen ta mi thang along li rong along chirai kom du nang popu pen karbi rong asar amai atum pen stami non pen ki rong along long le jorji putte rong asar atum pen chingki chathan pon pilang amalik ke tu rong asar asini tumbang ke pini ciparai pon da loja longle phelang ke bang sobhat jate non tribal aphan jor thap long le lo jorji bolo jate nitum phanar juje jate pang ke jor thap long le lo longle ke jor pini puta lapente jitu karbiang long long ke do non je langli sina pulo chelang dunang po pulo tak nitum chelang du po je ki ong dung hor mu ke karbiang long pe kan hok piklo da ar long le puno santi da lukson piklo kagos of jibin pin se kisan lapende koila check hin anta dakpin kalukson piklo rasi nitum phan sarang pulo tulur ma phan sarang pulo na tum chelang dunang po pulo la bangso puthak ke nitum lasi mungki bang ilang ke lahai pasan tablong le lo athe nitum rong rong pasilahai tak ke plang hormu pina rong rup pasina plang lahai check hin nitu atwar nitum atwar long sudamji asi nitum phanang ar jubon pin rason claim lo non bangke nitum ke no tarik 7 bangke last lo je la so tarik 7 lo tete nitum action el polang to phan komama kisan tap jitu kagos of pin to phana nitum de pon bo chinde pon bang sai pon polang to phan asi hokpet nitum ke pini ban ke cherai dak lo je sarna pin kharat te basin nitum bangke la kagos of pin sangti punon along punon position lo no vir rang rang lo karbiang long rong asar amai la pen karbi rong asar amai atum isi ke doje aphanta chingki chathan padopon bom do pusi pachini pon lasi lapuson ang tan pen kebang keche ki biaso tuma inglong aso atum along le phelang ki jor ington kok jine mate la anso se tong ki jor chu jine lake kebang jilang porsi chini pon po bonta ajali pudam sitami asap sapen isi inglong aso atum ki donang jiadim ke keche aso tumsi nang do bom do Meji pusi ni tumbang ke oke di hutan kacung di hutan patut mau sakit bahwa ini kerja orang masalah ini kalau nelayan nelayan ting kami apa kalau bersama kan kalau nang apa kalau nang kerja orang siang kedua kalau kita orang buat silang bah saya kerja orang ini asal moni hani somebody brand kripto nolai kurni nomor se dimang posini order naiknya se posi reaktor lihat kaki se disinomer yang itu hani asal posi dari dimang udah jauh berapa dibanding berapa kamu posi dipakai udah order area apa sorry kamu nasi napa kalau ronani napa ron tadi dulu pola sebenarnya mulai ke mana orang nunggu harus bersila sorry kamu lah di sini sih buat kamu News report Harsing Ronghang KTV News